teng Zogam lei hong pal ding. Silhpuan piang dang buang a patin foreign khut suak kawl ciang ang komin gamdai tuang lam na hai zong un lung liak kei un. Sianin na bang hong kem den ding hi. Leido gal khuai bang hang pan ta Zogam lei a, pang Zogam lei sia lung lawp uh e. Hei dan dang lo zo von tawite ho lungtuakin do galpa bang sai khawm ve ni e. Silhpuan piang dang duang a patin foreign khut suak kawl ciang ang komin gamdai tuang lam na hai zong un lung liak kei un. Sianin na bang hong kem den ding hi. Khen tham lo te gi bang khen le. Shalom Zomi, Shalom Zomi. I dam tek hiam uh? Leitung bup a om Zomi nu le pate tuni-in ah i dam tek hiam uh ci-in ah ZPCC Fundraising Committee min tawh hong hopih masa ung ei. Zingpha, sunpha, nitakpha ci-in ah khatvei hong hopih kik ung ei. Tuni fundraising, ZPCC fundraising online fund zonna a nitak 28 kipan kik thei dingin ah Topa'n hun pha hong pia ahih manin ah hun pha hong pia Topa tungah masa in ah lungdamna ko masa hang. Cidam ludam in ah i zingvai, i nitakvai hawm zo ciat dingin zong Zomite hih lai mun panin ah lametna kong nei uh hi. I theihsa mah bangin tu laitakin ah Tonzang khuapi sungah ahi zongin ah, Tedim gam sungah, Tedim district sungah ahi zongin ah, Zogam sungah gal le sa le lungkhamna haksatna tampi tak kawmkal ah tuni-in ah eite cidam in ah mel kimu kik thei dingin ah online panin ah i mabante zom thei dingin ah Topa'n hun pha hong piak manin ah a masa in ah Topa tungah nakpi takin ah lungdamna ko hang. Tua ahih manin ah online fund zonna nitak 28na hi-in ah i Zogam Cialpi, i Zogam Crusade, Pasian hong tonpihna le Pasian lamlahna le Pasian hong hehpihnate hangin ah i masuante kizom to thei, i mabante ah na kisem to thei zel ahih manin ah nakpi takin ah lungdamna i pulak hi. Tua bek tham loin ah online panin ah tha hong pia, i page panin ah tha hong pia, hong share sak, follow hong pia, star hong pia a kuamah peuh tungah zong nakpi takin ah lungdam hi hang. Zan nitak a i fund zonnate ah zong i lametna sangin ah mi tampi takin ah 100 ahi zongin, 1000 ahi zongin ah cih bang danin ah hong pia ziahziah na hih manun ah hong pia khempeuhte tungah lungdamna kipulak hang. Tua bek tham loin ah zani mah in ah i nasepnate hangin ah I drone project a ding ah, US gam sunga om sanggamte khat in ah i gam i lei a itna a veina tawh nei man lam man hi peuhmah lo in ah i Zogam galkapte a dia kitangsam mahmah drone a ding ah, drone leina ding ah dollar 14,000 hong piakhia ahih manin ah check tawh tua zong ZPCC Fundraising Committee tangin ah lungdamna hong pulak khia ung ei. Tua hi in ah a neih man a lam man le a hauh man hi lo zaw in ah a itna a veina gam le lei a itna a let luat man, i Zogam galkapte a huh nop a panpih nop luat man, i Zogam sungah thanemna lianpi a muh manin ah a neih bangbang sukha a hong piakhia sanggamte innkuante tungah zong nakpi takin ah lungdamna ko phapha hi hang. Tua mah bangin ah hih Facebook Live hong en Zomi nu le pa kuamah peuh in zong i Zogam le i Zomite a ding ah a kitangsam sum le paite hanciam in ah thai piak tohtoh ding huhna hong kingen phapha hi. Tua ahih manin ah mi tampi takin ah i fund zonnate zong hong kidong, hong kilunglut. Sum le pai koici bangin ah kizek kizang hiam cih zong dotna zong om kiaukiau thei ahih manin ah hih tawh kizui in ah tawmkhat, sum le pai zatzia, zekzia zong hih lai mun panin ah khatvei hong tangko kik nuam ung. I theihsa mah bangin ah ZPCC in ah Zogam Charter 6 san in ah a kikalsuan, na a kisem, policy kician a kinei ahih bangmah in ah 2019 Kuala Lumpur Conference pi ah a kikhensat Zogam Charter, a ki-at Zogam Charter 6 san in ah a kitangsam bangin ah a kisemkhia, a kikalsuan. A masa in ah tua khat i theih ding nakpi takin ah thupi ding hi. Tua mah bangin ah tutung i fund zonnate zong Cabinet ahi zongin, ZPCC ahi zongin kithuza in ah galvai savai ah ahi kei leh a kitangsapna munmun ah gelkhawm, vaihawm khawm in ah kikum khawm in ah tua tungtawn in ah sum le paite kizek kizang hi cih zong hih lai mun panin ah a kuamah peuh in ah nong theihpih ding un ah khatvei hih lai mun panin ah hong tangko beh ung. Gam le lei a dia na piak, itna veina tawh na piakkhiat sum le paite mawk bei lo ding a, tunin Zogam le Zomite le a diakin ah Zogam galkapte a ding ah hong man nei mahmah ding ahih lam tunin ah khatvei hih lai mun panin ah hong tangko khia ung. Tua ahih manin ah na piakkhiat sum le paite man nei takin ah hong kizeksak tawntung hi cih Zogam Charter 6 san in ah kikalsuan in a kitangsam bangin ah kizek kizang hi cih hih lai mun panin ah hong tangko khia ung ei. Khai le lungdam hang in ah i Zogam sungah i khuadak takte thu le la tam peuhmah in ah bangbang ahi zongin ah i thungetna mabante zomin i piakkhiatna mabante zom ding hi hang. Tulaitakin ah Mualpi khawng ahi zongin, Tonzang gam sungah khua tuamtuam ahi zongin ah galte simmawhna, bawlsiatna, neihsa zawhthawh thu tawh kiluhin i inn kikalkhamin, i sumkuangte hong kikalkhapsakin, i vok i akte hong kimatsakin, i um i belte hong kipuakkhiatsakin, phalna le itna tawh a kipiakhia hi het lo taleh zawhthawh thu le aana tawh i Zogam sungah gal le sa haksatna i tuah laitak ahih manin ah i Zogam khatvei lungngai khawm in ah i Zomite thuakna khatvei lungngai khawm in ah tuni in ah hih online fund zonna nong kihel ciat ding uh cih zong khatvei a thakin ah kihanthawn pah hang. Tua mah bangin ah leitung kiu li ah tanu tapa tangmi palai kikoih ahih manin tuate tungah zong a hun zui in ah thu le la kidong thei, kikawm tek thei hi. Tua bek tham lo in ah, a diakin ah a thang a huai mahmah good news khat, Korea a om Zomite in ah deih takin ah conference pi khat, meeting pi khat na nei uh a, tua sungah amau zong Zogam a dingin ah mapanna lianpi hong kipat sawm ta uh. Community khat tawh hong din sawm ngiat in ah, a kitangsam bangin ah ZPCC Fundraising Committee tawh kithuza a, kizom a, neihsa lamsa sum le pai tawh mapang khawm dingin a khentatna hong nei khin uh ahih manin, a diakin South Korea a om i Zomipihte tungah zong nakpi takin ah i lungdamna hih lai mun panin ah hong tangko khia ung ei. Hi in tuni pen theihsa mah bangin ah hih lai-ah i zin mangpi dingin ah i muan i suan a beisa hun sungin ah online ah zong thugenna hong nei khin in ah mi tampi takin follow le like a na piak uh, a na lunglut mahmah uh. Mipite voice mah ngai in ah mipite telna a ngah sanggampa khat tuni in ah ZPCC fundraising ngah thugenna hong nei thei ding suak ahih manin ah nakpi takin ah lungdam huai hi. Aman zong ZPCC fundraising te ngetna le hopihna, itna tak tawh, deihsakna tak tawh hong sang in ah tuni takin ah eite dingin ah a hun hong pia, a hun hong zang thei ding suak ahih manin ah ama tungah zong nakpi takin ah lungdamna ko phapha hi hang. Tua bek tham lo in ah i lunggulh a le hih lai-ah Pu Moses Pau zong hong kihel thei ahih manin ah amah zong den tak ciangin ah a hun zui in ah hun om bangin ah hun hong la to thei ding hi cih zong hih lai panin ah hong tangko ung ei. Tua hi cin ah bang bai zongin ah tuni in ah i sumbawmte, i piakkhiatnate, ahih kei leh ka gam ka lei a dingin ah bang ciang mapang khin ka hiam ci-in ah khatvei lungngai khawm in ah piakkhiatna lamah mai pan ding zong kihanthawn kik hang in. Tu laitakin ah GoFundMe sungah zong sum tampi tak hong lut khin in ah, tua lai-ah zong na na behlap ziahziah ding uh, na piakkhiat ziahziah ding uh hih lai mun panin hong tangko beh ung. Zan a kong tangko mah bangin ah i Facebook ah star tungtawnin zong dollar 700 val bang hong lut khin ta ahih manin ah star hong pia mipi u le nau a kuamah peuh tungah zong nakpi takin ah lungdamna kipulak hang in. Na na hanciamsak un la, na na piaksak to zel un cih zong kihanthawn phapha hang. Khai le, lungdam in ah tu in ah i hunte a ban in ah paito ni in ah, tuni tak a Zomite tungah itna tawh thugenna hong nei ding ahi i zahtak, i muan i suan, Zomite a it, Zogam a vei, ama sep theih bangin ah itna tawh thu a genkhia zel Pu KS Chin zahtakna tawh tu in ah amah hun pia in ah amah a sam hi pah ni ei. La zong om lai, thu zong om lai manin ah mipite in ah follow le share te tawh i YouTube channel te ah zong na na hawhsak un la, tha na na piaksak un cih zong khatvei kipulak pha hang in tu in ah KS Chin zahtakna tawh hun pia in ah amah hun a zangsak to hi ni ei leh lungdam ei. Ai le, a masa pen in ah hih lai mun san ah itna thu gumkhawm thei ding in ah, a masa pen in makaite zahtakna hong pia nuam ing. In makaite zong a hun tampi tak uh bei in, Pa Thawng Zam bang ci leng a mit bang na bol kei ta, ihmut kisam mahmah cih bang kitel in i makaite in a tuamtuam in ah hih bangin na hong sepnate uh zahtak ing a, tua bek tham loin i minam vai khat veivei ciangin i kipawlnate hong niam duaiduai zel, hong sang to zel a, i hih laitakin Pasian in ah hong lok zel in ah, tua tak ciangin ah kiso kei zel hi cihte na mu ing a, khat veivei ciangin kilungneu in, kithanem in i um hangin ah, hih banga haksatna i tuah ciangin i minam sungah minam veina revival pi hong lut in ah, sia tampi tak siampite, pilna nei mihau tampi takte in ah i minam a veina ka muh uh ciangin ah, bang ci dia, ka tha uh hong dim kik in ah, ko bangmah thei lote in ah, aw, ko guak hi lo a, i kim i pam ah i minam it tam mahmah lai hi ta maw ci a, tu tung pan bang mu semsem ka hih man makaite hong cahtak ing. Bang hang hiam cih leh leitungah minam vai a buai ciangin ah Kawlte le hih khabulte maw taw, Muslimte bang ahih leh a siampite mah hong kipan khia masa pen zel ahih manin ah, i siampite a buk khin ding tawh a kibang ahih hangin ah nungin sia pi pawlkhat in hong thu hong gen tak ciangin ah ko nungzuite tha ngah in ah thalawh kik hi ung ci. I makaite tungah lungdamna hong ko masa nuam ing in. A masa pen in ah hih minam itna cih thu pen university khawng panin ah i sinnate tung pan minam itna hong pai hi lo a, i sisan sung pan hong pai hi a, tua minam itna. Ahi zongin tua minam itna sung panin ah pilna neite in ah minam hong it beh laitak uh ciangin ah, tua pen ei a dingin nungzui Pasian in minam makai dingah hong piak ahih manin tuate pen zuih pah dingin tuat ka hih manin, kei bang khat veivei ciang hih zahta mipil misiam Pasian in hong piak pen kei a dingin ah makai hoih tampi tak nei lai ing cih tha ngah semsem ing in ah, thu tomno thum hong gen ing in ah, bang hang hiam cih leh hih ka thugen nopna in ah Zomite i buai mahmah thu pen ZPCC te i thugen khuan ngah cih hi lo zaw in ah, kei i mimal muhna pen SAC le ZRA kipawl hi cihna thu pen, gambup khat in ah thautawi le thautawi kipawl theihna pen koici dan a bangteng kisam cih pen tua tawm khat gen nuam ing. Tua tak ciangin ah, Zomite in ah tawlanzi sem lo ding i kimawh siatsiat hangin ah tawlanzi pen i pu i pa khang pan sem i hihna tawm khat ka gen nuam a, tua tak ciangin ah tu laitak a hong simmawh den ahi Pawite in ah, Pawite i mission sep dan le Zomite mission sep dan kibang lo hi cih tom takin ah thum hong gen ding hi. A masa in hong pan pah ning in ah, bangci dan in ah hih pen ZPCC te in ah lawmte pau le gen khuan nei, kigensak hi lo in ah, kei mimal muhna, ngalkap khat, armed group khat, naingan daw le bela kipawl ding cih pen bangteng kisam cih pen tawm khat hong gen nuam ing. Mi tampi takin ah hih ZRA Eastern Command pen SAC tawh kipawl hi ci-in ah tampi takin a na gen pen, zamun mahmah in pawlkhatte bangin ah na kipawl lohna uh statement, ahih kei leh teci a thausa pen kisam hi ci mawk hi. Kipawlna le kipawl lohna pen a koici dan a en lak thei ding i hiam cih leh, Siapi Tuan No in ah bang na ci hiam cih leh, mun khat a paina, Angel Matpung Den pa la cih leh, Matpung Den pen hih lai-ah keima kudai in hong pai ing ci-in ah, tua dan mah bangah ZPCC in ah SAC le ZRA Eastern Command kipawl lo hi ci-a statement hong lah theih lohna uh pen amau adingin a kipawl lohna uh a phi pah hi ci hong telsak nuam ing. Naupang khangnote in i tel diam maw tua ka pau pen? Statement kipawl lo hi ci hong lak un na cihna uh pen a kipawl lohna, hong lah theih lohna pen a kipawl lohna uh i a phi hi pah hi. Gentehna in, inn i lei tak ciangin ah thatho i bawl a tua laite pen kilak thei hi. A kipawl lopi a bangci ding a kipawl lohna lak cih bang om thei lo ve maw? Tua pen mipi in tel mahmah ding cih pen, a tawntung a ZRA tawh SAC tawh kipawl hi, kipawl lo hi ci kinial ngeingai, na kipawl lohna hong lak un na cih sangin ah kipawl hi a cite in ah a kipawlna hong lak leu cin midang tampi etteh dingin ka ngaihsun kei a, tu laitak a hong mawhpaih ahi Pawi ngalkap ahi CNA te in ah ZRA tawh bang ding a hih kipawl hong ci hong mawhpaihna uh pen amau a mah en kah nuam hi. 2021, 22 kikal in ah Tamada U Thein Sein hun lai in ah amau pen SAC tawh kipawl dingin hong up na cia bangteng kisam cih tel nuam hi. Kitelsak nuam hi a, bangteng kisam hiam cih leh, gentehna in amau CNF makaite hong kisam ding, a CNA a ngalkap mangte hong kisam ding. Tua ciang a ei tawh kinai penpen eng nina thin khat peuhpeuh tawh kisam maw. Tua tak ciang a Parliament ah a tu khat Chin party ahih kei leh bang khat hiam kisam ahi ve. Amau pen SAC tawh ngingkhen zia bawl laitak un bang kisam a hiam cih leh i tel pak ding ah Pu Zo Zam maw, Pu Zam Cin Pau pen CNP pan hi in ah amah pen a teci dia letmat thu ve ve maw. Tua ahih manin ah Pu Zo Lam Thang bang zong ei tawh kinai penpen hi, Pu Zo Lam Thang bang zong na kihel cih pen mipi in i tel ding thupi hi. Tua ahih leh tua teng khit ciangin bang kisam hiam cih Naypyidaw ahih kei leh Zangkong ah kimuh loh phamawh. MRTV te kiluan loh phamawh. Tua teng khempeuh ahih khit uh ciang bang hong kisam hiam cih leh i kemte ah, i kemte taimu khat hong pai kul ahi ve. Dahsaka mu hi ciang, miu ne mu, pi ne mu ciang ciang kingah lo in ah tua teng i man khit tak ciang ah Chin State Government ci ding ah, pyine level maw, tua pyine level hong kisam ding, naingandaw level kisam ding ahi ve. Tuate amau pen na zo sitset in ah, U Hung Ngai, Hung Ngai i wanji tho a sep sung hi in ah, Hung Ngai in Chin pyine wanji tho a sep sung hi in ah, tua bang ah ahi toh dikdek uh pen i gen ding um, tua ciangin ah amau kua teng tet ci ci na um ahi ve. Tua leh ZRA Eastern Command bang ha a kipawl lohna uh hong lak un ci ding, a kipawl lo i ci i lah theih ding um lo ve. Kipawl hi leh a kipawlna lak zaw ding cih dan hi in ah, tua pen ka lunghimawh lo mahmah in ah, a pawlkhatte a thei pipi ding ten zong tua pen na kipawl lohna nong lah ni un kong support ding khawng na ci uh hi in ah, tua pen zong a tel lo hi nute. A yang hong makaite in ah kamau pen na tel lua hi te maw, na tel lua in ah, kipawl lo hi ci hong tel lua, hong tel lua hang a amau pen ci mai ni, tu lai tawlan hi pen nop zaw deuh, i Pu Cin Sian Thang te hun lai dan na hi lo, ei pen nop zaw deuh in ah, inn kawm khat khawng pan ah amah na nui hiuhiau in ah i khangnote pen hong khem ahi ve. ZRA pen kipawl hi ci mah. Ka cihnopna ZRA Eastern Command pen SAC tawh a kipawl theih nadingin tampi takin sam lai maw. Naingandaw level hong man ciang a pyine level ah hi kul, pyine level hong man ciang a Sagaing Taing ei pen Chin pyine pen Sagaing Taing tawh ki-um ahi a, taimu pa hong pai ding, letnet bangzah nei cih khawng a vek a, tua dan a lungkimna kisam ahi ve. Tua tak ciang gentehna in ei a ding a ZPCC makaite zong Zangkong khawng, Naypyidaw khawng a na pai loh a phamawh ahi ve. Amau CNA te kua teng paisa hiam cih leh Pu Zo Zam in party, Chin party min tawh letmat thu sak ei. A galkap mau Solomon te va pai ei. Tuate CNF pan a Pu Zing Cung te, Sakhong te zong, Sui Khal te zong a pai ahi ve. Tua hi leh ZRA Eastern Command kipawl hi i cih leh bang hun ZPCC te Naypyidaw pai ngei cih pen tun hong dong nuam ing. Bang hun in i commander pa Zangkong pai ngei a, Naypyidaw pai ngei hiam? Hih pen i kikhemkhem a, ei le ei kikhemkhem in, ei le ei kikhemkhem in naupangte bang umsak in, hua ngaldosak in ah i lungsim kinasak hi hang cih pen SAC tawh kumpi khat, khautawi khat kipawl ding cih pen a thune da hi lo ahih ciangin ah bangteng kisam cih hong theisak nuam ing. Tua ahih manin ah tun ei a zong Eastern ahi lo, ZRO India bang ah amau a dot uh pen Pu Zo Lam Thang, MNF pan a Pu Zo Lam Thang na dong ahi ve, bang ci dan a ngamtat ding a ci tak ciang Pu Zo Lam Thang in ah kumpi tawh kiho un ci ahi ve. Tua bang a adviser ding mi a kidei ahi ve, ZRO bang maw. A yang tua Eastern Command pen SAC tawh kipawl hi cih pen a thei pipi mah in zong hong ci uh hi lel maw. Tua pen a thei pipi mah in a khangnote hong khemna hi. ZPCC te Naypyidaw lah na mu ngei kei ding uh a, gentehna in sa thotho hi leh i minam sungah i neih lian pen, Taiyanta party khat peuhpeuh zong letmat a thu kul. Tuate tu laitak hi leh Wanji Tho, Pu Vung Suan Thang state level bang a hi leh tua bang dan paito in a, hua Dalkhai khua sung khawng a, Ken Kuam Nguam Kuam khawng a galkap mangte tawh tabaw tu sa tho bawl cih bang ahi ziau lohna thu pen CNF te tung mah panin mu ding hi hang ci. Mipi tungah tua pen kei muh dan mah tawh ZPCC i ong sawl le amau tua dan cih hi lo, kei mimal muhna, nidang a letmat thu sa ten tua dan a thu hi. Ei tak ciangin a bang hang a hua Dailen buk khawng a hua miu ne mu pa ka kimu ziau cih bang ahi theih lohna thu pen mipi in na tel ding uh thupi hi. Miu ne mu maimai kingah lo e, ngalkapte tawh kimu ding, pi ne mute hong pai ding uh, ahih kei leh Sagaing Taing a Taingu pa hong pai kul tua bang dan a kimu ding hi cin. Tuni na tel takin a SAC le ZRA Eastern Command tawh kisai pen tua pen na evidence ding uh ci den kei i hih manin ah, i evidence ding i lah lohna pen i kipawl lohna i a phi hi, cih hong telsak nuam ing. Tua pen pai khat hi in cin, pai nihna ah Zomite tawlanzi sem lo ci-in kimawhsak ngeingai in khat le khat i kiminsiat saksak ciangin ah i lawmte mah in a met hong dok hi. A taktakin Zomite pen nainganzi sem, tawlanzi a sem masa penpen, sisai Zogam a dinga i luang i ban a bei masa pente cih pen khangno tua kum 18 pan 35 kikalte pawl in na tel ding uh. Tu laitakin ah en i sep tak ciangin ah ei sep beksak kha in ah ei le ei kimawhsak kha hi hang. Ei le ei kimawhsak kha in ah tawlanzi sem lo ci-in ah a beisa i pu i pate i sep khit khate khawng na mangngilh kha i manin ah i kimawhsak tak ciangin ah minam dangte tua mah ci-in ah no tawlanzi sem lo hong kici ziau hi. Tua pen ei le ei tuisa a kibuakna hi gige hi hang. Bangzah ta in Zomite in tawlanzi sem cih i theih dingah a dang tampi i gen kei dingah Pu Cin Sian Thang in tawlanzi a cih pen bang teng tawh kitawlan cih i tel dingah thau a thu a la maw tawh a tuamtuam tawh tawlanzi a kisem ahi ve. Thau tawi bek dinga ai kei leh panlai sin zo bek ding khawng tawlanzi cih bang na hi lo ve. Pu Cin Sian Thang a khan sung tawntung tawlanzi na sem in ah na tai khe det lo in ah i kum 36 bang na pha ta hi, na mat khat. Tua tak ciangin Zomite in tawlanzi sem lo ci ei le ei kimawhsiat mawk ding i hih leh Pu Thual Zente in ah a sisan a naisan uh bei in midang zong gen kei ni, hih Zampi a Siapi Hau Siamte khawng nangawn, tua kei leh Zolimtui Sia Thawng Kimte nangawn pen a na thuak dikdek hi. Tua laitakin i pawi lamte in ah amau tawlanzi a sem pen khat bek kei hi. A tua kim lai bang hanga ei tawlanzi sem lo cin ei teng kimawhsiat se i hi hiam cih pen tu laitaka khat veivei ciangin a mihing i hih manin ah ei sep hun zong um ding, mi na sep hun zong um ding. Tuate pen kitel siampi ding. En i sep ciang midang a semte zahtak bawl ding. Ei teng kimawhsiat in ah ei sep bek semsak kha i hih manin ah i minam sungah tawlanzi a sem lo tawh kibang in ah i kisiatna hong piang in ah mite in hong nehsawh hi cih pen thu nihna hi ding hi. Thu thumna ah Pawite i gamtat zia le Zomite i mission le Pawite mission pen a kibat lohna tawmkhat gen nuam ing. Bang hang gen nuam ka hiam cih leh nidang in ah Zomite pen a koima mun khempeuh ah a thu a la ah hong zo het lo uh ahih manin ah hong zawh het loh tak ciangin ah a tawpna ah amau hih theih pen ngongtatna thau i thautang bek tawh hong nawt zawh nading um hi cih pen khangnote in i tel ding thupi hi. Bang hang hiam cih leh i pu i pate i telsiam dingah Khalkha mahmah zong bangzah ta in thu nei mawk i hi hiam cih leh Pu Khai Kam Akasa kuan ci maw le, Khai Kam Akasa kuan, Akasa zung ci maw le, tun bel hoih tak kipuah nawn kei in ah, Puamtu mawng a kizang zaw maw. Tua tak ciah Pu Thawng La Khup lampi cih khawng mai ve. Tua pen khangnote in ah bangzah ta in Zomite in Chin State a ding na sem. Tua tak ciangin ah Zomite pen Khalkha ah inn za le inn sawmguk le inn kua hiam um ahi ve. Tuate um in ah Chinlei Christian Fellowship te biakinn kinei ahi ve. Tua in bang hong musak hiam cih leh Zomite i thanem loh dingah Chin Pyine bup ah tua banga a nasem le Chin Pyine a khangtosak dinga a sem ngiat Zomite i hihna ei le ei tha la dingin ah mite khawng va piapia se lo ding, amau hat zaw, amau lal zaw cihte pawl pen hi het lo hi. I tangthu dingin ah Khalkhate in bang hunin nainganzi party tawh Tedim a mekuang hong lui ngei hiam? Ai a 2015 in ah Pu Khup Than Sang in Zomi democracy min tawh Khalkha ah i dialkhaipi hong khai in ah la tangthu na gelh hi. Tuate khawng bang a dang bangmah hi lo ve. Hih Pawite in ah tangtawngte pan Zomite pen hong kihtak uh a kilatna. Amau Khalkhate in Tedim ah mekuang hong lui ngam hiam, Lai party tawh cih bang dan hong in ah tha hong pia nuam ing. Mi mawkmawk, mi neu, mi neute hi lo hiam? Nambat khat ah. Tua bang dan hi a kipaito in ah, Khalkha ah zong thukhual dawi ci ding hiam, thukhual lawlawmlawm, i lungduai lawlawmlawm hi kei hileh, tu laitak bangin Pu Hang Cin Zamte, Pu Suan Do Cinte, Dr. Vung Suan Thangte in ah nasep theih khuat a nei lua, tu dong ciang a nei lua hi. Ahi hangin ah Zomite i thukhual luat manin ah i gam kitai bangcia i gam hong neu thei hi. Tua pen makaiten zong hong tel leh deihsak hang. Tua i cihnopna Pawi gal hong tun zenzen bang hangin ah Zogam a dawn pek ah hong tun theihna pen i mission sepdan kibang lo hi cia hong hanthawn nuam lai ing. Bangci dan a mission sepdan kibang lo hiam cih mawk pen tua i ZBC mah i dop phah ding hong um pen ahi ve. 1982 tak ciang a, i Khalkha Topa hong tun zawh zong kum 100 cingtai teh cih dan a kingaihsun in ah CCOC mah hong ci zel ven, ZCOC ding pen CCOC mah ci in ah mission puak ding 100 ta hong cih tak uh ciang a, ei pen Tedim le Tonzang kinuak hi maw? Ei minam vai mah. Tua tak ciang a sia en lo in ah GS hong sep ding cia, ZBC GS hong sep ding tak ciangin ah Tedim le Tonzang kihel lo napi in ah amah khat vei kan sava, ZBC min tawh a, a na pai hong ciah ciang Tedim hong bang in ah tua vai hong kikuppih tak ciangin ah minam a ding mah in ci in ah aman hong gen tak ciangin ah, Wandok Gin Za Cinte pawl in maw taw, Bu Zel Mante pawl in ah bangbang le hih zahta in ah a vei ding hong sa lo hi ung, kipan ding hi hang ci, i ci tak ciang kipan hiam? Tua sungah bang gen nuam ka hiam cih leh, Zomite i tel ding ah bang hiam cih leh, mihing sagih a si lakah mihing nga i si a maw? Ngai Za Siam bang pen Thantlang ah kivui e ve, kivui maw? Kap Cin Khaite khawng a tuamtuam, khat pa bang Thantlang ah kivui, khat, Ngai Za Siam Thantlang kivui in ah, khat pen Paletwa ah, khat pen Kanpetlet ah kivui ahi ve. Tua Kanpetlet te na, hihte pen ko a dingin ah mi thupi hi hong cihna in tu in zong Tedim Baptist Convention ah amau kizom lai ahi ve. Paletwa te le Kanpetlet te. Tua tak ciang a sia en lo in ah Mendat khangnote pen na pattah in ah khat vei amah pahtawi le ding Mendat khangnote na teipi khat na pia ngiat ahi ve. Na mai-ah ka ding ding uh hi. Na mai-ah ka ding ding uh hi ci in ah Mendat khangnote ko a dingin mi thupi hi uh teh ci in ah sia en lo saltang khat na pia hi. Tua ka gen deudauna pen Zomite in tua zah a Tedim gam panin ah Kanpetlet dong pen na kisem hi. Pasian a dingin na kisem hi. Minam a dingin na kisem hi. Tua tak ciangin ah i Sia Do Khup te zong Kanpetlet ah mission tampi tak khah, Sia Cin Sian Pau te zong khah hi. Ahih leh ka gen nopna taktak pen i sihvuina le i mission khak dan a kibat lohna bang hong um hiam cih leh, i pawite hong pai ni Khalkhate, sanggam i unaute in tua banga mission khahte hong it vet lo in ah, a thih nading uh tai bangzah hiam kigamla pen Khalkha Thantlang panin Tedim Tonzang ah bang hangin a hankuang uh hong koih thei mawk hiam? Tua pen khangthakte in tel leng ka ut hi. Ken bangci ka hiam aw, Zomite in ah leimong dongah, Zogam leimong dong khat dongah mission khah a, i kivuina pen kilamdang mah si e, i sihdan kilamdang mah si e, i mission sepdan kilamdang mah si e, ci a ngaihsun ka hi ve. Amau ahih leh ngal thaui thau tawh hong kuan in ah Tedim ah hong kivui ahi ve, a sihna uh. Ei ahih leh Pasian min tawh na sem in ah amau kiangah kivui ahi ve. Hihte kibang lo ahi, kibang lo ahi. Ahi zongin ah i mipil pawlkhat in ah amau lungsim na thuak kha lo, Mandalay khawng, Zangkung khawng ahih kei leh England khawng a na pai tak uh ciangin ah amau lungsim taktak na thuak kha lo in ah, hih bangte i gen tak ciangin ah mi mai-ah hih bang thusia la sia peuh, khangnote thusia muam kei hong ci ahi ve. Thusia muam hi lo in ah, hih teng gen kei leng la amau in ah i naupangte hong themsak zel, hong thahsak zel ding. Ahih manin ah thusia a kigen hi lo a, Zomite mission khah dan zong kibang lo hi. Tua mah bangin ah nainganzi party, nainganzi politics khemten zong hih hun ah a khuan a zi la, la leng hoih ta ding hi Zomite. Bang dan a la ding hi hiam cih leh Chin State bup ah MP i neih kumpi pen Tedim in nga kinei in ah, Tonzang in nga kinei in, Khalkha in nga kinei in, Thantlang in li kinei hi. A dang Paletwa in nga kinei. Tua lo teng li ta. Ok, ei a ding kisai kimpih ding pen Khalkha Thantlang hi den kei ahih manin ah, Khalkha ten nga, Thantlang in nga, Tedim in nga, Tonzang in nga, kua tuak ei te. Kua tuak ei ciangin ah na khat peuhpeuh hih banga i vaihawm tak ciangin ah amau Matupite na zo den hi. Bang hang hiam cih leh nidang a ZBC hun lai mahmah pan zong amau a pau na leng na hilhhilh khin ta. Ahih manin na zo den ei naingan zi tama ten bang a khuan a zi la ding hiam cih leh tua i khu mite, i kan palet khawngte pen ei pen unau hi hang. Hih bangin ah a khuan a zi i lak theih kul ei ve. Khalkha ten ah mi a huh uh leh tua bang teng mah deih a a huh uh ei ve. Tua ahih ciangin ah ei naingan zi tama ten zong a khuan a zi lak sawm ding hi hang. Tua ciangin Mindat ah zong i picing ngaih mang, MP picing ngaih mang a pa in ah tavuan a ciah lai in ah Tonzang pan in ah AG signboard ngiat pua in ah hua lai ah a va suan ngiat hi. Tua ahih manin Zomite nasep zia pen tangzai lo mahmah, a thu a la in kicing lo mahmah ahih manin i pawi ngalte in hong it zo lo, i sanggamte in it zo lo, i sanggam i ciang amau hong it zo lo pen tu-in khanglo zaw ta ni in, Zomite khanglo ta ni, i mission khah dan kibang kei, i sep dan i bawl dan kibang kei ci. Tua teng hong hawmsawn nuam, i sep dan a kibang lo limlim pen en koici dan lamin sem ding cih pen khangnote mi gen khempeuh um nawn kei un. Hih lai-ah tua SAC tawh kipawlpih a na makaite uh a paupaute pen hong siang gen mahmah ning in, i Pu Cin Sian Thangte, Pu Thual Zimte i tawlanzi sep lai hun bang hi loin tulai tawlanzi sep pen hong nop zaw deuh ahih manin ah, zummawh thu in gen le a zite tung khawng vua bok kawm khawng a online pan a amau lai hong khah khah nai le lai ve. Na tel ding vua, vua Singapore khawng, na peuhpeuh khawng pan a a ut dan khawng khai en tua pen va um kha hi hang. Ngam it taktak, minam bei taktak i theih dingah kuate hiam cih leh i gensa mah bangin tu laitakin Lian Hmung Sakhongte khong zahtak mahmah hi uh teh. Ai hang hih pan ngam it het lo hi ci. Zomite in i tel ding uh ding. Bang hang ngam it lo hiam cih leh nidang na ZNC hun lai mah na Pu GS Khup te hong thei tuh mah amau thu pen. Amah TNLD makai khat dia naingan sia pai pai san ai ve. Tua le tua pan ngam a it mah diang. I Pu Cin Sian Thang in bang hang a ngam a it um ngeungau hiam? Tawlanzi kua in sem zaw hiam? Hihte a it ding ai ve. Ei tu laitak i sep man a mi khawng sem lo sia ba ko ko di ei le ei ki ko ko kei ni. Lian Hmung Sakhongte te 12 a, 2012 a hong ciah kik hi na. Tu NUG sungah minister khawng hong kei ci hel mah le ngamdang mah na pai leuleu hi. Kuaman a thuak ngam um lo a, a phual a thuak cinten a um cinten tute pen tawlanzi taktak ngam a it taktak ahih manin ah zahtak ding hiam? Zomi cih pen i tel dingah khangnote in ah matpungte en in ci den kei hi na, kei zong ka matpungte pen Lu Miu Na Me cih khawng Kawl lai mah ki-at hi, minam cih khawng pen a ki-at mah hi, Lu Miu a pen Chin mah hi. Ken zong thei lua e maw tua Chin pen. Pu Cin Sian Thang te, Pu Ngin Kam Lian ten zong amau le amau Chin kici lai lo maw? I theih lua hi tua, tua pen kithei lua. A Chin ong kici semsem mah tua pen a kilaih nuam ahi ve. Chin ong kici khin cih pen i thei, en thei lua, en zong thei lua. Ahi hangin ah a tua semsem mah en Chin a kici nolh loh nading a kihanciam hi. Ci-a i tel ding thupi mahmah hi. Ahi zongin na matpungte in i len la Chin khawng tua bang hong kicihte pen a paulap ding uh hi ta, i man Zomi a ut lo bang hong hi zel ding hi, a paulap uh hi. Tua hi ciangin ah i mi masate pilna le gam le lei a itte pen zuih pah ding kisam hi. A tamzaw pen mipil piante pen gam le nam it lo in ah minam it het lo hi. Ahi zong Pasian in ah khat le nih sung pan pilna le tangthu le a gam le minam a it it in hong piakte pen kuate hiam cih na tel un. Ei tu laitak i sep manin ah mi a sem ngam lo khat khawng va tai ngei ngai lo ding, ei unau teng ki-it ding hi hang. Ka thangah mahmah khat census lai-a Falamte David Nungtho TV, Chin TV in ah i Pu Ngo Thawm Khup interview na bawl ahi ve. Siapa aw, Chin National Day in bawl leng la, Zomite hong kihel lo a, Zomi National Day bawl leng la, Chinte hong kihel lo hi mawk a, a i kihel theih nadingin khat peuhpeuh nangma lamet koi ci dan bawl le kihel khawm thei ding a hiam ci a dong ahi ve. Pu Ngo Thawm Khup in bang na ci hiam cih leh, ko Tasang kah lai uh, college ka kah lai uh na, Zomi Phunpi Ni ci-in na zang ung. A lungin mi khempeuh in letkhan hi ci ahi ve. Tuate khawng a sikhan peuh ah i lettoh ding Pasian in hong piak ahi ve. A taktakin Laimi Phunpi Ni cih pen signboard khawng a mu khol lo ding i hih manin ah, tua banga a sang kah lai khawng maw Zomi Phunpi Ni cih khawng a, a kimang tosa pen a kidop phah to, a kidop phah to ahih manin ah, minam sung ahi bang khawng pilna la nei a, minam a itte a um nak leh nang a dingah Pasian hong piak hi pah ahih manin zui dingin, gen sese lo dingin panpih ding hi hang cih pen tuni keima mimal muhna tua teng kihawm sawn hi ne, ki-it lua hi hang. I a thau tawi ciatciat tu laitak a nai, bangcia tawlan semte zong pen tha hong pia lua ing maw, tha hong pia lua ing. Bang hang hiam cih leh tha hong pia mah in, ahi zongin ah ngalkap a kiphuan ziau cih pen leitungah i a kizang suak ding om lo hi cih pen khangnote in hong tel un. Minam ngalkap bang zah tan thupi hiam cih leh vantung pan hong kipan na hi hi. Vantungah Michael pen ngalkap mang hi. Vantung mite nam nga lakah Michael pen ngalkap lam ahih manin minam khat in nam ngalkap a nei lo peuhmah minam kici thei lo hi maw. Tua ahih manin ah i minam thupi ahih manin ZRA pen minam min tawh a kiphut ahih manin ah mi ciamnuih lel khawng a bei ding hi zenzen lo a, ahi zongin tu laitak a ngalkap bek do nung, Kawlgam level hi ung a cicite zong tha hong pia ung. Bang zah tan tha hong pia ka hiam cih leh khualam bangah PDF Zoland bang zah tan thu, tha kipia hiam cih leh pawlpi kimah sum hong kihon hi maw, tua pen kuaman zong gen ken teh, ken bel kong gen hi. Ko bang ka pawlpi sum uh tawh pawlpi mi tawh kidawk a kipia ahih manin ah, aw, hih zah ta ki-support hi. Zomite support lo bania ci nawn kei un la, hong ki-support lua hi. Tua ahih manin ah inn lamah zong tua sum sawm a khatte tung pan hong kipiak pen hih ngamdangte man i khak teng mah kikhol ahih manin ah no zong hong ki-support hi. Tua ahih manin ah ZRA Eastern Government nam ngalkap zong support ding hi hang ci-in ah i unau in i sep khop hun lo ta hi ci-in ah hih lai pan kei mimal muhna teng hong gen hi ning ei leh, makai ci tua lungdam ei leh. Lungdam hang ei Pu Cin, zang lo pei. Tuni thu manpha Zomite adingin ah tangthu ahi zongin ah a beisa Zomi i mi masate nasepzia, i mission nasepzia a kipan Chin Pyine sungah Zomite i madawkzia ahi zongin ah thu tampi tak a theihhuai nong genkhiat manin ah nakpi takin ah lungdam hangin tuni a Facebook a hong en nu le pa, u le nau a kuamah peuh in zong i zakna bangin ah mailamah Zogam le Zomi adingin ah kipumkhatna, ki-itna a suak dingin ah Topa in ah tuni a kigenkhia kammalte tungtawnin ah mimal kim a thakin ah thupha hong piaksak ta hen uh. Tua mah bangin ah tuni i online fund zonna nitak 28 ahi bangmah in ah tuni in ah i sum piakkhiat nadingte zong khatvei thasan khawm kik leng ut hangin ah, zanin ah zong comment ah 100 beek kong hat dih ve uh a ci-in ah tha i kipiak takteh a kuamah tekin ah tha hong pia in ah mimal a za phial bangin ah a upna kamciam bek hi loin ah a sumtang mahmah hong thun pah, hong piasuk pah ziahziah khawng i muh tak ciangin ah nakpi takin ah tha kingah in ah, nakpi takin ah lawphuai ahih manin ah tua mah bangin ah tuni zong Zogam le Zomi adingin ah tu laitak a haksatna thuak a, galtai a cimawh dong thuak a, gal lau a, khua sungah gam zong om ngam lo a, gam sungah a zu a ham nuai ah thovai miksi lakah a kiak i tate, i u i naute, i nu i pate, i pitek i putekte lungngai kawm in ah tuni in ah Zogam adingin ah khatvei mapang khawm kik leng ut hi hang. Tua dingin ah hehpihna tawh na lungsim a hong suak zahzah comment ah hong suaksak un la. 100 a kipanin ah 1000 ahi zongin ah, 10000 ahi zongin ah, comment ah hong at suk kik ziahziah le uh cin lunggulh mahmah hang ei. Inn a i gen bangmah in ah zanin tuni in zong drone project a dingin ah drone khat leina ding 14000 mi khat in ah hong piakhia in ah check tawh lungkimhuai takin ah neih man lap man hiat loin i gam i lei a itna, a veina, i gam sungah daihna nopna om henla, kilemna om henla, minam dangte khut sungah i gam om kei ta hen ci-in ah a vei mahmahna tawh hong piakkhiatna khawng i muh tak ciangin ah i lungdamna khitui luangin ah nakpi takin ah nuam mahmah hi hang. Tua mah bangin ah tuni a hong en kha nu le pa, u le nau a kuamah peuh in zong thasan in ah i piakkhiatna tawh mah pangkhawm lai ding hi hang cih khatvei hih lai mun panin ah hong tangko ung ei. Tua mah bangin tu-in ah i hunte a banin a paito kik ni in ah hun zong om lai ahih manin ah kuamah na cim kei un la. Gam ngaih la, gam le i lei itna ngaihna la khat tu-in ah ngaikhawm ni in ah, tu khit ciangin ah tuni a thugenpa Pu Cin tungah dotna dawnna ahi zongin, tak ciangin ah Pu Moses Pau in zong a gen nop bangbang ahi zongin ah hun le vai om lai ahih manin ah mipite na na cim kei un, na na share sak tek un, follow na bawlsak un, i Facebook te, i Facebook star te na na piaksak un, i GoFundMe te a tha na pia un. Inn a khatvei a thakin a kihanthawn hang ei. Tu-in ah gam ngaih la, la khat ngaikhawm kik ni le. Tangtuan Zomi khanggui khau bang sut kik mah leh, Tibet kan pan Chindwin gun kuamah, Sagaing, Chin Hill, Manipur, Mizoram, Chittagong le Assam ciang dong mah ciang kisuan to e. Vau bang pil hun, dawn bang tuah hun, Zomi pan tawh dong sua dangin zat tam ten hong khen mah leh, lai zong hi na ci bang tuhin ciang lum suang bang kip khol ve ni e. Lei a tui bang i kawn dia thang ba le la, lai zong Zomi ci le tuai. A bang mang ding sak min Zomi hong kik dingin, Pu Go Gin le Pu Thang Khan Gin te, Pu Lal Deng a, Pu Cin Sian Thang, Zogam Sapha, ngilh ngei lo ding sim lei bei dong in. Va bang pil hun, dawn bang tuah hun, Zomi pan tawh dong sua dangin zat tam ten hong khen mah leh, lai zong hi na ci bang tuhin ciang lum suang bang kip khol ve ni e. Lei a tui bang i kawn dia thang ba le la, lai zong Zomi ci le tuai. Kawl le Vaite ko sian in le vangkhua min peuh deih lo namin puan bang i silh kha a, Lamka sak min zu bang nial ni zo suan zo ta. Bu zo von tawi Zomi hi. Va bang pil hun dawn bang tua hun Zomi von tawi. Dong sua dang i zat tam miten hong khen mah leh, lai zom hi na ci bang tuin ciau lungsuang bang kip khong ve ni e. Lei ah tui bang i kawm dia thangvang le la, lai zom Zomi ci le tuai. Va bang pil hun dawn bang tua hun Zomi bang tawi. Dong sua dang in zat tam miten hong khen mah leh, lai zom hi na ci bang tuin ciau lungsuang bang kip khong ve ni e. Lei ah tui bang i kawm dia thangvang le la, lai zom Zomi ci le tuai. Hello, hello. Laizom Zomi ci-a la hong saksak sanggampa Lambawi tungah nakpi takin ah lungdam hang ei. Khai le, tu-in ah i online fan zonna nitak 28 ciang dong Pasian hong gualzawhpihna le i mapankhopnate hangin ah nuamtak le thangah takin ah tuni ciang dong ma ka suan, a kisuan zo, a kikalsuan zo ahih manin ah Topa tung le mipite tungah nakpi takin ah lungdamna hong ko phapha ung ei. In ah tuni-in ah khatvei piakkhiatna kisan khawm leng ut hangin, hehpihna tawh na piak zawh zahzah comment ah hong at unla, 10, 1 a kipanin ah 100, 1, 1000 cih bang danin ah comment ah tha nong pia dih vo. Tua in ah kote nasepna tha hong hatsak mahmah, hong lawpsak mahmah ahih manin ah tua khat tawh comment ah nong atsak na dih un ah zahtakna lianpi tawh hong sam ung in. Zahtakna lianpi tawh hong cial behbeh hi ung ei. Tuni na piakkhiatna hangin ah Zogam in ah ni khat ni tak ciang suahtakna, nopna, dahna, dopna, daihna ngah dih a, kilemna ngah dih in ah galtai cihte om nawn loin Zomite in i gam i leitang tungah ukna, thuneihna vai khempeuh hawm thei ta dih manin ah, tua dih in ah tuni-in ah na neihsa na lamsa tawh ma nong pan dih in ah comment ah na kiphal zahzah nong atsuk na dih un ah, itna lainatna tawh nong piakkhiat dih un ah hih lai mun panin ah khatvei hong cial beh ung ei. In ah tuni ah i zin mangpi ahi KS Cin pen amah vai tam lua le lemlohna khat tawh na pusuak kha in ah amah hong om thei nawn kei in ah, tu-in ah a ban hong zom to dih in ah thugenna lamah, hatthotna lamah hun khat hong la to kik dih in ah Zomite sungah i star khat ahi Pu Moses Pau, amah tu-in ah amah gennop amah le amah zahtakna tawh sam in ah khutbetna pia in ah awng ziahziah in ah amah hun pia dih ni guaite. Hun hong la to le Pu Pau. Jesu lungdam e maw. Leitung bup in na ngai vo. Ka lungsim tam khamin thu ngen ning. Bangmah zong ngaihsun keng tuni. Mawtaw bawlin bak ing. Mi tampi tak tawh lawmte tawh thu kikum ing. Hih takah a tu ding kei lametna nei lo. Tua le a lamdang a pai Topa in ah lemsa. Tua thu a kigen sung teng khempeuh in ah ka lungsim puak khamin ah den deuh in ah nei vei thu ngen ing. Ka Zogam a ding, Zomi a ding in ah maban nong lakin hehpihna tawh, nong hehpihna tawh ka mawhna om le hong lakin. Kei hang le kei sal lumen hong vat mai in ci ka ve. Maw, na sa lua. Tua kei le nong hehpih theih dinga ka maban bang dan na mawh mai, mawhna hang le hong suaktasak inla. Nangman ah kote Zomite hi maban dingte nong hehpihna tawh lakin na minthan a ding in ah ka kam pan na van na pusuaksak inla na limtakin ka gen ding lakin thu ngen. Tukang sinsen khat a mul pana a kikhih, kipekkhia zo lo. Thu ka ngen, Jesu min thu ka piak, kipekkhia nop taka tai thei Zomite suakta ding. Ciamteh. Ciamteh. Amen, amen. Zomite in bang hang galkap kisam? Nang le kei cih sela i Pasian Jesu in galkap nei. Mate 26, a neu 53, 54. Sim dan. Ka Pan vantung galkap a lomtang nei hi. Jesu nangawn in ah galkap a kigingsa nei ve. Nang le kei kisam lua ka cihna. Maw, tua kong thugen pen a Lai Siangtho sim kei ning. Peter nihna a lian 1. Peter nihna a lian 1, a neu 20 pan 21. Na ciamteh vo maw, leitung bup in ah. 2 Peter chapter 2, verse 20 to 21. Hih bang mailam thu genkholh theihna pen leitung pilna pan a mi khat khempeuh a kisin hi lo a, Kha Siangtho in hong gen tak ciang a piang pan hi. Maw, na ciamteh vo maw. Mi tampi tak zong lungsim na mah ding, a gen thei lo om ding. Kote pawl pen a sem thei zong hi khol lo, a gen thei ding a Pasian in seh pawl. Maw, a lai tawh kote in hilh thei lo ding. Khuak pan sisan pan a Jesu in piak tawh hong pai ding maw. Tua ciangin ah hehpihna tawh limtak in ciamteh. Bang hangin ah ZRA piang a khatna? Ok. Bang hangin ZRA hong piang khia hiam cih pen India Zomi, Kawlgam Zomi khangthak ta limtak thei ding gen masa ni khatna. Maw. Ding leng ut lai veng, a kitom nuam tai veng, heh lo veng. Bang hang hiam cih leh CNF te in ah leitung piancil a kipat i tel ding a, Zomite that go lum den a tak ciang a, Pasian in ah Zomi galkap ding kawlsa ta, ZRA hong dingkhia. ZRA a dingkhiat pen Mangkangte, Mangvomte, Indiate, Kawlte that ding lo. CNF a do kik ding, a nial ding, a nang ding, Zogam ah hong pai loh nading, Zomite a thah loh nading a, a nial ding, a khak ding a ZRA a bawl a Jesu. Ciamteh. CNF pen Zomite kiangah hong pai hong that tawm. ZRA pen Zomite kiangah CNF in pai tak ciang hong pai ken ci-a a nang bek a ve. Pilvang. Hoih ngaihsun. India tawh kizopna lampi teng khempeuh Zomite huan a ve. Ciau, Zomite huan. Za khangthak. Mun khempeuh Zomite a ve. CNF te na leitang nei lo. Amau leitang bangmah piang lo. Lampi zong om lo. Zomite huan a, ZRA te huan bek ah lampi om. Tua tak amau tax dong, sum dong, sum ngen a om. Tulaitak a dotdonna te Zomite ai ve. Ciamteh, amaute nuntakna Zomite lawlvak sa ai ve. Zak ziu. Amaute huan nei lo. Tua ciau a, a sum donna tax dakna Zomite huan ai ve. Hoih ngaihsun, a bek a Zomite ai ve. Ei hun tung nai lo bek a, a kipau nai lo ai ve. Hoih ngaihsun, a mi pong en, a diagram en limtakin a, lai thei ka sa. CNF te hello, Zomite a. Ciamteh. Zomite lawlvak sa leitung pian a kipat CNF a kici a bek a. A gol tawh a neu tawh a bek un za. Lau lo kei. Pasian a ding khatna Zomite a ding America a ngap khempeuh a bek un a. Zuma a zong kihta lo. Ken tet tin tawh gen ding. Zomite lawlvak sa leitung pian a kipat. Khangthak ta za bo. Nihna ah, Gulu mual Zomite a. India Zomite tenna Manipur ah gas zinan dasite tampi tak piang ci. Tuate a deih man ah Meiteite na India Zomite that. India Zomite Meiteite kiang pai ngei lo. India ZRA Meiteite kiangah va pai ngei lo. India Meiteite ZRA te kiang a pai tak ciang ZRA te nang bek ai ve. India Zomite, India Meiteite na a that ciang ZRA te na that ken ci dal bek. Bang hang amau that? India gam ah Zomite a omna Pasian ni khat ni tak ciang hausak nuam mahmah tak ciang a, mipil kisam lai, mi thuman kisam lai, milian kisam lai tak ciang a tosak nai lo. Yinan das gas tampi tak piang India Zomite huan ah. Kawlgam ah, Gulu mual ah diamond piang, baw piang, nickel piang, a dang pai nai lo. Bangte piang lai ken thei lo. A tisa hih thum, diamond, baw, nickel. Hihte piang tak ciang a tun, hih teng khempeuh pen CNF te na muta a tak ciang a deih lua amau te na. Tua amau mi tampi tak galkap 10,000 bang nei ding, tua tawh Zomite a makai ding teng khempeuh that ding, a hai teng hingsak ding, a pil teng a hat teng that ding, tua leh en Gulu mual teng khempeuh uk ding. Tua ciang a lampi khempeuh India tawh kizopna gate khempeuh tax sum lak na ding khempeuh en uk ding. Tua a deih man ai ve. Ciamteh. Zomi thautawi khempeuh zah. A dang pai nai lo. CNF i kap ding leh mun dang kap kul lo. Ciau ah a sakhan ti kap. Tua hi leh sum dong don kul nai lo. Tua budget tawh eite pen ding zo ta. Mun dang kap nai lo. Ciau ah a sakhan ti kap. Eima e tua huan. Lai kim ti sa ve si en de bua. A mi pong. Tedim myo ne lo maw? Khalkha myo ne hi lo. Santang myo ne hi lo. Tedim myo ne. Tedim state sung ai tua pen. Hoih ta ciamteh, India Zomite khang ta hoih ta ciamteh. I gal pen amau hong thah tawm man a i gal ai ve. En khat veve gal bawl ngei lo. A kihta zong en hi lo. Pasian kiangah thupha i deih ma en maisaksak kai ve, tua pen amah a hai, a hai ang mu. A kihta ang mu. Na en leu cin tun Pasian na sem de ve. Tukang a dik mahmah tawh kibang Zomite nuntakna Jesu lah ai ve. Tua a om hi lai pen a tung pana sik lingdal khat in a kilh ci pai ve. Tua pen CNF te ve. A thu ka nget tak ciang Pasian lak lian ve, tua tukang pen a sik ling kipheh hong kikak in a kikhah in a lungnuam taka vak lian ve. Wa na ngai. Dawimangpa thuneihna, pilna, hatna, vangliatna pen nai khat nai lang sung haksat mahmah hang. Tua takah a thuak taktakte lo ngaihsun un. I sam gen ning hi. Na theihna le na upna le na khensatna man luat tak cianga na ngawng in na lu nangawn khop lua pua zo lo zah dongin a haksatna na thuak kei le pil thei lo. Hoih ta ciamteh, ngen kei dih hi. Thumanna cihtakna i lunggulh kei, a man lo i panop kei leh hih i ngawng in a i lu nangawn pua zo lo, haksa lua, dak zo lo. Tua bang a haksatna i tuak tak cianga thuman ki-ut pan, Pasian kimuang nuam pan, Pasian kizong nuam pan, a tawntung kikipan a ve. Khangthak ta lita ciamteh. India gamgi a lampi teng khempeuh, mawtaw tampi piak paina khempeuh Zomite huan veve khe. CNF te leitang khat zong bel lo. Amaute lamah dawi zong pai lo. Ui zong pai lo. Tua hangah ei lam bek a sum zonna om tak ciangah ei lamah a nang pai den, thah den na pen a dang hi lo. Sum tam ei kiangah. Amaute kiangah ui bek tam, dawi bek tam. Tui zong om lo amau kiangah. Mangpau, Mangla tawh, Latin pau, Hebrew tawh ken sim gen lo ding. A kician mahmah, kamphet kul lo tawh kong gen a ve. Khuak ta se lo. Ciamteh. Hoih ta ngaihsun. CNF te area dawi zong ui zong om lo. Zomite huan sung bekbek ah sum tam lua tak ciang tuate amau deih ai ve. Na kei le en lecin ciau ong bulu vo. Zomi thautawi te khempeuh na khuaktat. Zomi thautawi, Zomi a i thing na cih leh Zomi min pua. Ciau a sakhan bulu hawlkhia. Tua takah nang om lecin koimah sum don kul nawn lo. Kum khat in teng 10,000 bang pawman ngah ding na ve. A tawm pen lampi khat bek om hi ven. India le Zomite, India le Kawlgam a kizopna lampi nih bek om ahi ve. Ciau le, a tua min ah, ciau le Muri le i Tamu a kizopna hih nih bek ahi ve. Zomite ve a nih a. Hih tegel control lecin India le Kawlgam a kizopna lampi nih a gol hih tegel bek ahi ve. Zomite lo mah hi ve. Tun Kawlpi nung a CNF te na siah dong ta, sum ngen ta ci. En le cin Kawlpi a mihaute, Tedim a Tonzang mihaute a rep pa nai lo. Na pilna na hauhna tawh ZNC panpih, ZRA panpih hehpihna tawh kong it man hi. Na panpih kei le CNF te na, na kam sung la sau hong hen dia ve. Na dipak hong hen to dia ve. Tua a dal ding pen Pasian in ZRA bek koih, kuamah koih lo. Ciang to. Na innte a kihal kum mana ZRA panpih o. ZNC panpih o. Party dang deih lo. ZNC bek nei ding. Tua kei le i minam a tawm, i minam tawm ciangin ah amau sa kitam zaw thamtham lai, amau zah nih bang kipha lai. Maw, i veng i pamte sang ei tam zaw lai. Tua ciangin bangzah tan tam i cih hangin ah party nih le thum i phak leh cik mah khang a gualzo thei lo. ZNC party bek om ding. Tua ZNC party sungah a gina lo sumgu le a palak om le tua nu tua pa hawlkhia. A ZNC pen hawlkhia lo ding. A tawntung omsak ding. A law tua dan a pai ding. Ciamteh. ZRA sungah zong ZRA beisak ngei lo ding. ZRA sung a gina lo a palang sumgu a kician tak om le tua hawlkhia. ZRA beisak lo ding. A law leitung buppi law a hoih pen a man kong gen hi. Party thum le li koih lo ding. Galkap thum le li koih lo ding. Khat koih ding. Tua sungah a gina lo nu, a gina lo pa pen ta kawk ding a, thu sin ding ama tua hawlkhia ding, tua tak pan a pan mun hemkhia ding. Ama ta khat bul ding. Tua bangah i hih leh leitung hun a bei dong i veng i pamten hong zo nawn lo ding a, zong zakta ding a, hong etteh ding a, ei khut nuai amau teng kiam. Ciamteh. Party khat bek hi ding. Galkap khat bek hi ding. Sumgu om leh hawlkhia. Hote ciamteh. Hehpihna tawh khangthak talin tawh ciamteh. Kibuaibuai pen a taktak a paipih tua hi. CNF te leitang nei lo. Amaute huan le lei ah dawi bek om, ui bek om, gul bek om, cingia bek om. Ei leitang sungah India tawh kizopna, Kawlgam le India kizopna lampi a vek a om ei tak ciang tua taka sumte amau deih. En gulu mual nei, amau bangmah nei lo. Suang muat zong om lo. Lei keu, sing keu bek nei amau. Khangthak tan thei. Tua i gam sunga thuphate, sumte, suaite, suang manphate deih tak cianga mipite in bangmah thei nai lo, tua amau buluh mang ding a hong ukcip ding, tuate amau khut sung pan to ding ut ai tua. Tua a tawh zawh loh nadinga a khatna Pasian thu i man kul, a nihna ZRA le ZNC pen nasia taka panpih a, limtaka a kisa mahmah Zomite a ding thaute a pai ziang gen ing e. Kei muhna a min bang e kin thei lo, tua a gamla pan a kap, natang um, natang um a bangte, mawtaw tawh 10 bang pai leh, tua bangte 50 bang nei ding. En gal do ding lo, i huan a i leitang pai leh kap tuk lian ding tua a mawtawte uh, tuate kisam, mihaute hehpihna tawh lei un. Mizawngte na, mi 10,000 kong don na, mi khat na 20, 10 sum pia le ung, haksa mahmah kipia lai. No a hauten sik liau le cin, kua dih vanzang mahmah maw, hehpihna tawh. I nei lo laitak baih vet lo. Tua ciangin ah Zomite kisam, mipi theih dingin ah gen ning, vanleng a neute cin e, drone ci leng a Mangpau hi luakluak in ah mipite tel zo lo ding. Vanleng a neute a tawm pen 10 nei ding. Tua a suksiatna, a vanleng kapkhiatnate a tawm pen li le nga nei ding. En zang ding lo, mi hong nawngkaisak le zang ding hi ve. Tuate i neih khitna kai le a khangvua amaute hong nek ngam nawn lo ding. ZRA galkap pen a tawm pen Kawlgam sungah a tawm penpen 1500 om sitset ding, sun le zan ah a kiging lian ding. Tua i neih kul, i neih nadinga mipite thu ngen ding ah, i kam bek tawh pau lo ding ah, i pan theihna bang a pang ding. Puan pia ding maw, but pia ding maw, sum pia ding maw, antang pia ding, meh pia ding maw, tua bang a kigingsa hanciam ding. Tua hi leh 1500 a sawt lo bang ah nei zo ding kei muhna. Tua hi kei lem lo maw, lem lo. Tua bang dan a hehpihna tawh i hauhna, i pilna, i hih theihnate a man tak a zak ding. Na sa mahmah tak a ve. I minam a dih a man ahih nak leh, Pasian deih bang deihna tawh kituak ahih nak leh, si ding kei ki-it nawn lo. Ning lo ta. Khang A tomin ah khangthakte in thuman thei ding ahi nak a, thuman lam ah mipite kiheina ding ahi nak leh kam khat ka pau khit ciang kitumtan pah ding kei kizo ta. Na lua, zuau in ah gualzo ding cih bek ut lo. Kam khat ka pau phet in ah thuman kam khat gen ah si pah ding kizo. Tua ziau. Hoih ta ciamteh. En deh vua, i gamgi ah Zomi thautawite khat bek in ah tua lampi khaktan thu nei om vet lo ve. CNF te bek lo maw? Leitung pian a kipat na sa lo maw? Na tel ding ah mipite sung pan bangmah a tel zo nai lo dawimangpa khiante. Na inn sungah CNF te in ah sumbuk hong zuakin, zu hong zuakin ah, su hong zuakin, zang zuak leh tua ciang heh pan ding na dang. Tua pen a hai lua tawta lua hi ve. Tua tawh kibang lian a ve a dinmun. Zomite gam sung, Zomite huan sungah CNF te in ah sum dong den a ve. Leitung pian a kipat Zomite lawlvak sa ve CNF te. CNF nam teng khempeuh tang a kipat Zomite lawlvak sa ve. A khasumte uh, a puante uh, a thaute uh, Zomite ai ve. Biakinn ah dame taih sawm a hatte luh tu dong ciang mah. Za nuam uh hia? Khat khat a ciamteh, Tungzang ah biakinn ah sawm a khat. Sumbukte vat kham vante la nung deuh zong, Tuitum kim khawng zong sumbukte khawng a vek a, a deih bang uh la, Saizang ah thatlum ziahziah. Kapte la Phaiza ah, Tuipi ah, Heilei ah, deme tai ziahziah. Dalkhai ah, hihte a mawkmawk hi lo, tangthu hi lo, a taktak a ve. Tua khangthakte bangmah thei lo ding. Ko ciam kha, kei bang Tungzang khua sungah hausapa le Jesu kei le a si lian ding a kigui um kei ve. Bawlung kuan sungah CNF te hanga kong gen na pen ah, hihte pen ah tangthu lo, a taktak tak ciang ah ei pen i kigin kul ta, i kilungtawk kul ta, i kipawl kul ta. Hehpihna tawh Zomi thautawite teng khempeuh zong na kipawl nading un ah Jesu min thum ing. Hong kilungtuak mengmeng un. Na kilungtuak mengmeng kei leh eimah kihamsia lel hi. CNF te khemsan kuamah ut kei un. Nang thautawi pen ngaihsun in. Zogam ah nang a man takpi in ah siah na dong zo takpi hiam? A man takpi in ah CNF te hawlkhia zo ding in ah na ding takpi hiam? Tua na din kei nak leh Zomi galkap hi nai lo te. Ngaihsun in. CNF te nizate hawlkhia ding. Tua na ut masiah Zomite a ding, a ding hi lo. Na gilpi a ding bek a ding. Ngaihsun aw maw? Ngaihsun aw. Na tel ding in ah, na anga na zi na luppih pen khat in a nik le min ahih leh a mu lo na kineih zo dia. Na tel ding kong gen hi. Na pasal, na anga na pasal numei pakta khat in ah hong kaikhiatsak leh na lungkim dia. Tua bang tek in ah CNF te in ah Zomite leitang ah, Zomite huan sung pan ah siah dong in ah, Zomite thau tawh kaplum den, ana sum dong den. Tua pen na sa lo in ah Zomite a ding thau ka tawi a ci ngamte in ah za in hehpihna tawh hong tai hi keng. Mi pen kikhial thei, kihai thei, pil ta. CNF te sakhan a hawlkhia. Ciava a khatna, ciava. Tua hi leh amau i budget 90% bei lian ding. Tua ciang amau lawitek bang lian ding. Ciamteh, Zomite vak sai ve CNF te. Ciamteh o, no kel tua ciava a sakhan hawlkhia o. Tua leh amau bei lian ding ve. Maw, a tawh min a hehpihna tawh hong pilvang vo. Mihauten zong na hauhna uh hehpihna tawh ko bangmah a nei lote tungah lametna nei kei un la. Mihauten na hauhna zang khen. Na zat khen kei leh CNF te hau tum lel ding. Na kam a thau hong khen to ding. Tua ciang na zang man lo si lel ding na ve. Na za hia? Kawlpi mihaute, Tedim mihaute, CNF te na kam ah phaksa thau tawh hong kap to ciang na sumte zang man nawn lo ding. Si ding. CNF te vek a la ding. Bye. Lungdam e. ZPCC makai teng khempeuh zong a buah Jesu in tua thupha pian na khan sau ta e no. Kei thugen theih ding hi bangin a hun nong piak zong lungdam e. Lungdam e, Pu Pau. Amen. Nan a khawl lai inla comment sungah Khalkha pau, Falam pau tawh zong gen lai hen cih om ve. Nong gen thei diam uh, nong zom lai diam uh, tawm khat. Kingai, kingai. Nong zom lai ve tu. A lai sai. Mizo pau tawh gen leng a siang ziau dia. Ok, ok, siang mah kei. Gen diu. Kanmah ni Zomi hi midik tak kan hi. I hria em? CNF. Mizoram pawh thatakin ngaihtuah rawh u. CNF hi tuman bawm suh. Anmahni rilru, anmahni thawk zongzong a vai a dawt an hi. Satan an hi. Kanmah nih Zomi hi. Kanmah nih ram ah hin, kanmah nih inn ah hin ṭha takin kan om. Anmah nih an run kal a, a duhduh in paisa min dil a, kan pek loh ciang, kan neih loh ciang min talh mai. I hriat. Mizoram a Mizo pan ṭha takin ngaihtuah ro. Thudik, thudik lo hriat loh ciang engmah tung suh. Kanmah nih voi khat mah CNF area in kan kal ngai lo. ZRA hi voi khat mah CNF area in an kal ngai lo. Never go. I hriat. Sap ṭawng pah nuam lo. Voi khat mah ZRA hi CNF area an kal ngai lo. CNF ui ang ve maimai minung ho hi ZRA area, Zomi area a run kal reng a, min tibuai reng. I hriat. Satan diktak a ni hi. Satan i bawm su. I bawm tawh nang pawh Satan i ni. I hriat. John chapter 8 verse 44. Johan bung 8 tang 44 ah hian, i pa hi Satan a ni a, nang hi mi that i ni hi, mi talh i ni hi a ci lo. Kan Lalpan, i pa hi rul a ni a, nangmah nih rul fa i ni hi. Matthew bung 23, bung 33 ah hian. I hriat. Mizo in pawh i bawm ciangin CNF hi nang pawh Satan i ni a, Satan hell a kal dek. Matthew bung 23, tang 15 hian, i pa hi rul a ni a, rul a bawm nu, rul bawm minung zongzong in vai hell in kal dawn. Kan Lalpan min hriat. The Bible said, not I am talking about. In the Matthew chapter 23, verse 13 to 15. Khawvel zongzong in ṭha takin lo ngaithla rawh. Thudik ka sawi lo. CNF hi mang lai aṭang Zomi hi min talh reng mai. Engvang nge? Anmahni area hian ui pa awm lo, Satan pa awm lo, ek pa awm lo. Kanmahni Zomi area in pawisa tam tak a awm. Diamonds, nickel a vai awm. Kalkawng, tuna Chiawa kalkawng pawh kanmahni Zomi kalkawng lo. Anmahni kalkawng an ni lo. Zomi area, Zomi road a ni hi. I hria em? Ṭha takin en rawh. The diagram. Zomi ta lawm, Chiawa kalkawng hi. CNF ta ni lo. Kanmahni ZRA ta lawm. I hria em? Nakinah hian kan Lalpan min pe taktak ka ngah. Chu ah hian i hria. Tu ta nge, ṭha takin en rawh. Bible. Chiawa kalkawng hi tu ta nge? Mizo sorkar pawh ṭha takin ngaihtuah rawh. Thudik ah hian ṭha takin awm rawh. Mizoram pawh tu ta nge? A taktak 90% Zomi ta ni hi. I hria em? Thudik ka sawi dawn che nia. Ṭha takin ngaihtuah rawh. Mizoram pawh a taktak tu ta nge? En rawh. 90% Zomi ta ni hi. I hria em? Engtin nge Mizoram hi a chhuak thei a? I hria em? Ngaihtuah rawh. Mizo ta a ni lo, Zomi ta ni hi. A ding ka sawi rawh. Tunah hian a la dam Doctor Pum Za Thang Bawmbing. You can ask him, you know. A vai ka sawi lo dawn. A vai ka sawi dawn lo. Ngaihtuah rawh. Mizoram hi tu ta nge? Zomi ta. I hria em? You can ask anything. Doctor Pum Za Thang Bawmbing. A la dam a dawn. Engtin nge a chhuak a hei Mizoram pawh? Hey, come here. Matthew bung 10, chang 26 a chang 28 ah hian. Thudik le thudik lo a vai sawi rawh. Hrilh rawh. Anything you know. Duh ang ang sawi mai mai. Duh le sawi, duh le sawi duh lo mai mai. A thei lo. Engtin nge a chhuak a Mizoram? I hria em? 99% Zomi ta ni Mizoram pawh i hria em? You need to know something. Tuman black color hi a san, cima a san kan Lalpan a ron kal leng a black color, black color a ti tho ang. A san, a san a ti, a ti tho ang. Kan Bible in dik takin min hrilh. Mizoram pawh 99% Zomi kan hria ni. Tunah Zomi kan hria, Burma pawh CNF in kanmahni Chin kan hria, Chin hi minung an pawh ni lo, eng pawh ni lo. Chin hi eng tawng nge i hria em? Khawvelin ngaihtuah rawh. Eng tawng nge Chin, Chin? Eng tawng nge? Chin language eng nge? Chin a pa hi tu nge? A nu tu nge? A pu tu nge? I hria em, Zo ho? Engzat ko nge nia? Thi ni tu nge, a pa tu nge, a nu tu nge, a min tu nge? Kanmah nih Zomi in Kawl ho kan cia. Kawl ho kan ci lo. Mizo ṭawngin Kawl ho kan cia. Kawl ho in Kawl ho kan ni an ci lo. An ci ngai lo. Kanmah nih Bama an ci lo. I thei. Khawvel minung zong kan duhduh in kan ṭawng ve mai. Mahsela a dik hi a om lo. Mizo ṭawngin Kawl ho kan ci mai. Kawl ho in kan ni Kawl ho an ci ngai lo. Bama an ci. Kawl ho in pawh Mizo pawh ni sela, Zomi pawh ni sela, Chin an ci mai. Chin kan ni lo. Zomi kan ni a, Mizo i ni. I hria. Midang in duhduh a min ko kha anmahni duh a ni mai. Mahse kanmahni le kanmahni hi cu ciangin kan duh ngai lo. Sap ho in pawh Kawl ho i Burmese an ci a, anmahni in Burmese kan ni an ci ngai lo. Bama an ci. I hria. Chinese in pawh Burmese i Menten an ti. Burmese in Menten kan ni an ci ngai lo. Bama kan ni. Tu ciang thil doctor kan hi, bishop kan hi, master kan hi. Hei! Ui ang ve mai. Keimah in minung pakhat hi Zawng ho kan ci zona, ani kan ni hi an ci ngai ngem? Ha? An ci do, an ci lo ang tuma. I duhdun kei hi min ko thei lo mahsela kei le kei hi i duhduh a ko ang a ni lo. Zomi diktak kan hi. Khrist fa kan hi. I hria. Mizo diktak. Minung pakhat hi Ngau a ka ci tuan, aw, a tha min ti ngai lo. Ngau kan ni lo, Mizo kan ni min tiang. Tu ciak, ciak lom, Chin ci tu nge Chin. Mizo tung pan ni lo, Kawl tung pan, eng pan, ui tung ni hi. I sia. Thudik nge, thudik lo nge, sia lo cun tung. Last warning. Mizoram 99% who country? Zomi. What about if you want to know something, to ask Doctor Pum Za Thang Tombing. Alada mara, tuna hian America om amah pawh. Thatakin ngaihtuah ro. Thudik nge, thudik lo nge, i sia lo cun engmah ni lo. Tun thleng i CNF hi eng dang nge pawh sia deuh lo. Sia pan sia lo ang ve mai mai, tong ve mai mai, Zawng ho. CNF hi damiah diktak a lawm, Zawng diktak a lawm, Satan diktak a lawm. An nung thei lo i se. Anmahni caw ei zong zong i Zomi puaisa lo i se. Manglai cang tun thleng i anmahni ei caw puaisa a vai Zomi te ta a lawm. A ruk a lawm. Kan pek a ni lo. A ruk a ni hi. Lungdam, tua ci ni. Thudik soi a nuam ka ci mai a. Lungdam ei, lungdam ei, ci ngei leh. Nuam mahmah ngei, tuni-in ah thu manpha tampi tak Zomite adingin a theih huai, a theih tak thu tampi tak i zak manin ah nakpi takah in ah lungdam hang in ah. Tuni-a hong za, hong ngai mipi a kuamah peuh in ah zong hehpihna tawh i Facebook page te na na share sak un la, follow na na bawl sak un. Mailamah ko zong hanciam ciam dih hi ung. Tua ahih manin ah kicin lohna, kihawmthawhna amah le zong nang na telsiam un la, comment ah hong at un la, kipuahphat dih amah le zong ko zong hanciam dih hi ung cih hih lai mun panin ah khatvei hong tangko ung in ah. Nisim in ah cimta khet lo in ah tha hong pia a, hong en tawntung leh hong na share sak a, comment hong pia a, sum le pai tawh hong panpih, gam le lei a it tinten, gam le lei a vei tinten, nu le pa, u le naute tungah nakpi takin ah i lungdam mahmah hi. Tua ahih manin ah mailamah zong hanciam in ah, thasan in ah, i gam i lei ah nopna a om theih nadingin ah nang le kei panpihna kisam tawntung ahih lam zong phawk ni. Mangvom mangkang, Kawl le Vaite in ah i gam i lei hong puahsak khet lo dia. Tu laitakah i haksatna, i khitui, i naptuite, i lunglen khuangaihnate, i galtainate kuamah in ah hong huh hong van het lo dih. Tuni in ah Zomi a piang nang le kei in ah i puah i zun lo in ah Zogam sungah daihna om thei lo dih ahih manin ah tuni in ah i hih theih bangbang in ah thungetna ahi zongin ah, sum le pai tawh ahi zongin ah thasan a maipan tawntung dih pen nakpi takin ah thupi hi. Tua ahih manin ah min le za deih manin, ahih kei leh minthan nop manin ah, Kawlgam sungah nopna om hen, ahih kei leh Zomite sungah Zogam it ung, Zomi it ung ci-in ah a tuamtuam kipawlna zong om kha dih ahih manin pilvang takin ah Zomite in ah thu khin kha in ah i gam sungah hih zah a buaina hong pian bang hang ahi hiam, kua hang hiam ci-in ah ngaihsun in ah panpih dihte panpih in, thapiak dihte tha i piak siam dih nakpi takin ah thupi dih hi. Tua mah bangin ah tuni a na piakkhiat sum le paite zong i gensa mah bangin ah ZPCC in ah kitangsam bangin ah gam sungah amaute i lunggulhna le kitangsapna om bangin ah hong vaihawm dih a, a kizek to tawntung hi. Hong nusia i Zogam galkapte zong galna siatvatna kipia, tua mah bangin ah a nek a dawn dih uh zong a kitangsam bangin ah i fanzotna tung panin ah a kisapna mun zui in ah a kipia, a kikhak ahih manin ah a kuamah tekin ah hanciam maipan khop zel dih pen nakpi takin ah thupi dih ahih manin ah tua teng tawh a kihanthawn hi ni in. Tuni a tha hong pia hong en mipite tungah lungdam mahmah ung. Palai hong sepsak mun tuamtuam ah om tangmite tungah lungdam hang. A diakin ah media team-te tungah zong nakpi takin ah lungdam hang in, i hun i vai khempeuh Topa hong kepna le mipite thapiakna tawh ni khat khit ni khat hong gualzawhpih Topa tungah lungdam kohna, Pu Moses Pau Mai in ah Zomite adingin ah thungetna ahi zongin, Zogam galkapte adingin ah thungetsakna ahi zongin ah aman thungetna hong neihsak hen la, tua tawh tuni i hunte a khak bawl hi ni le maw. Ok, thungetna maw le. Ina hehpihna tawh ding kong biak ka Pasian Topa lungdam ing. Cidamna nong piak mah ka lungdam, hih bang hun nong piak mah ka lungdam hi, manpha mahmah hi. Nangmah in ah nong hehpihna tawh Zomite, leitung pia Zomite Topa nangman kilungtuak nading pian Jesu min kong thum hi. Kilungtuak theih loh nading a hong nawngkaisak maimai ahih leh tua dawimangpa nasepna khempeuh Jesu min tawh thu pian, Jesu min tawh suipai in, Jesu min tawh hawlkhia hi. Tua hi kei kote khantoh nading kulsa in ah lungsim natna mah kul phot hi, haksatna mah tho phot nong cih leh zong kote hong theihsak inla, aw Topa, tua haksatnate lel lo in ah, tuk mang lo in ah ka thuak zawh nading in ah thuak zawhna hong pian, hong hehpih. Ka hangtawn un ah a kikhen nawn lo ding leh a ki-it ding a kilem ding in ah na minthanna kote hong phong inla hong lamsang ta in. Thupha hong pian. India gam a Zomite tenna sunga zinan dasi gas te, leisung piang a manphate leh Kawlgam a Zomite tenna Gulu mualte a kipan mun tuamtuam a a hoih leisung a van manpha piangte, ZNC te, ZRA te, Zomite hi khut sungah thuneihna zahzah hong piaksak inla, gamgi lampi teng khempeuh zong ZRA te makaihna sungah hong koihsak ta in. Thupha hong piaksak in. Tuate lak zawh nading na vangliatna le nang thuneihna bek kisam in. Nangman kote tungah na vangliatna le thuneihnate pilnate hong pian la, na minthanna ni kote gualzawhna tawhtangte hong pian ci-in Jesu min tawh thum ing ka Pasian aw. Amen. Amen, amen. Lungdam ei, lungdam ei. Tuni a hong en kha mipi nu le pa u le nau khawng tungah lungdam mahmah ung ei. Sun pha un la, zing pha un la, nitak pha un la, a diakin ah Zogam sunga galtaite, cimawh dongtuak meigong tagahte Topa in hong ompih ngiat ta hen o. Cidam in ah zing ciang kimu kik ni.